Askïkïpan taqinitaki, kunjamas jikxatasipta, mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Bolívar tamamp, The Strongest tamampixa, 31 urunak saraqkipan aka phaxsitwa anatapxani. Aka anatawixa 5:45 k'athanakaruwa Estadio Hernando Siles tuqin apasini. Guabirá tamatakixa Primera División de Bolivia, torneo clausura yant'äwin anatäwinak sarantäwinakaxa jan waliwa. Ukhamipanxa jark'antatjamaw uñjasi. Kunatixa pusi anatäwinakatxa pä anatäwinakanwa aynacht'at jark'antat uñjasipxi sasawa Rafael Paz, Guabirá taman p'inchiripaxa arst'awayi. Primera División de Bolivia, torneo clausura yant'äwinxa Tommy Tobar jupawa jichhakam juk'amp golanak uchantixa. Kunatixa suxta golanakaniwa. Ukat Francisco da Costamp, Dorny Romerompixa pusi golanipxiwa. Ukxaruxa Chajtur, Jefferson Tavares, Willy Barbosa jupanakaxa kimsa golanipxarakiwa. Warminakata Copa América yant'äwinxa Brasil tamaxa semifinal sukankxiwa. Kunatixa 4 gol ch'usaruwa Venezuela tamar atipt'awayi. Nayrir golxa Sanelato jupaw 22 k'athanakar uchantanxa. Ukat Borges jupawa 51 k'athanakar payir gol uchantarakinxa. Ukxaruxa Debinha jupawa pä golanak 58 k'athanakar, ukat 65 k'athanakar golanak uchantawayi. Ukhamaw aka anatäwix tukt'ayxi. Ukhamarakiwa Uruguay tamaxa 6 gol ch'usar Perú markar atipt'awayi. Niyasa González, ukat Pizarro jupanakawa pä golanak sapa mayn uchantawayapxi. Ukat Belén Aquino, ukhamaraki Jimena Velasco jupanakaxa mä gol sapa mayn uchantawayapxaraki. Pä jach'a tamanakawa Pau Torres jupar punapxi. Aka tamanakaxa Chelseamp Manchester Citympiwa. Pau Torres anterixa 25 maraniwa. Villarreal tamaxa mä 52 jan ukaxa 55 millón euronak jupxat mayi. PSG tamaxa Gonzalo Inacio anatiriruw muni. Kunatixa Kimpembe jupaxa Chelsea tamaruw sarxaspa. Ukhamasirxa Gonzalo Inacioruw uñkatapxi. Jupaxa 20 maraniwa. Sporting de Portugal tamaxa 45 millón euronak jupxat mayi. Endrick jupaxa Real Madrid tamar sarirjamaw uñjata. Ukhampirusa Premier League tuqit pä tamanakaw uñsti. Chelsea tamamp, Manchester United tamampi. Aka tamanakaxa 60 millón euronak Palmeiras tamar jupxat mä payañ munapxi. Kunatixa jurpurux 16 maranak phuqxani. Ukhamasinxa nayrir contrato profesional sixintxani. Ukatwa Palmeiras tamamp jank'ak mä amtar puriñ munapxi. Ukham The Sun tamaxa yatiyi. Bremer jupaxa Juventus tamanjamak anatani. Kunatixa Torino tamampi Juventus tamampixa jupxat mä amtar purxapxasmachiwa. Ukhamasinxa Torino tamaxa 40 millón euronak katuqaspa. Ukxaruxa yapt'a qullqix utjarakiwa. Ukaxa 5 millón euronakawa. Sapa maraxa Bremer jupan payawipaxa 5 millón euronakaspawa. Ukham Fabrizio Romanox yatiyi. Barcelona tamaxa walja anatirinakaruw contratxi. Sañäni Andreas Christensen, Franck Kessié, Raphinha, ukat Robert Lewandowski jupanaka. Ukhamarakiwa Ousmane Dembélé jupasa Barcelonan qhipari. Ukhampirus juk'amp anatirinakaw purin sasawa Joan Laporta jupax arst'awayi. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.